Revitalization of Dharni Por is a unique initiative by Mahila Housing Trust based in Ahmedabad. It is an unprecedented initiative to revitalize the condition of the heritage precincts of Ahmedabad, the first UNESCO World Heritage City of India. The pores in the walled city of Ahmedabad came into existence in the 15th and the 16th century after Sultan Ahmad Shah laid foundation for the city in 1411. Over the centuries, the city had flourished as a trading center, and later during the British era, it was a booming textile hub. With flourishing trade came in cultural richness. This refined sense of society is reflected in the architecture and organization of houses within the walled city that are known as pores in the colloquial language. These pores are narrow winding streets with array of structures on both sides. Here the main pore branches out into smaller khadkis and khachas and opens up into chowks. This chowks consists of characteristic features such as bird feeders, public wells and religious institutions. The walled city of Ahmedabad has more than 360 such pores. Dharni Por, meaning a pore on slope, owes its significance to its location. It is located on a hillock known as Asha Bhilno Tekro, believed to be originally inhabited by a historic settlement. It is believed that the town of Ashawar that settled here before 10th century later came to be known as Astoria and became part of the walled city of Ahmedabad. Dharni Por is a microcosm for the entire walled city with over 100 buildings that are now recognized as heritage listed structures by Ahmedabad Municipal Corporation. These structures are around 100 to 300 years old that were built under the patronage of affluent communities. They show an interesting amalgamation of intricate Gujarati woodwork that is indigenous to this region as well as colonial facades and religious motifs. However, the private as well as public areas of Por have undergone significant deterioration with rapid urbanization in the last few years. Unlike ASI monuments, the structures in the Por are privately owned lived-in structures. As it is difficult and expensive to properly maintain and restore them, it has led to those buildings being only partially patched and repaired or neglected entirely. As a result, many of them have fallen deep into disrepair or replaced by concrete structures. It was also observed that the uneven street surfacing, insufficient street lights, unorganized parking and lack of walkways posed difficulties to the residents. Fire hydrants and other safety measures are in need of repair, while potentially dangerous cables dangle from the buildings and obstruct the Por's beauty. When Sevani Haveli received benefit from a government policy to incentivize the repairs of a heritage structure that are listed by AMC, it triggered this massive initiative. Mahila Housing Trust works with the objective of providing better housing and infrastructure to the less privileged parts of the societies. It thus took up this initiative with a comprehensive vision for revitalization of Dharni Por. Way back in 13-14, we had a project with the Cultural Development Fund in Delhi, which was on heritage and craft development. We had to restore and conserve Sevani Haveli, which is situated in Dharni Por. We were able to do that, and we also received a TDR certificate from AMC. This got me thinking that why we should not help the other community members to also avail of this benefit from AMC. Since I am a trustee on Mahila Housing Seva Trust, this was a natural decision for me. MHT began with a survey and detailed study which showed that a majority of the current residents living in these dilapidated homes are unable to afford the required repairs of the structures. According to the survey, 84% of the interviewed households' income amounted to less than 15,000 rupees per month, out of which 62% of the households made less than 10,000 rupees per month, which is roughly $150 US. Over 78% of the respondents
also mentioned that there was an immediate need to improve the basic services including water, sanitation and solid waste management to make these pores more livable. In all MHT programs, the community engagement and empowerment is a very, very important aspect. In the case of Dhalni Pole, what happened was that each household became a member of a community-based organization. The leadership of women especially matters. From within these households, we constituted a community action group of about 15 women leaders. What we did with them is we undertook exercises like asset mapping of heritage characters of Dhalni Pole. We also shared the building plans and designs, took their inputs. In some sense, those plans, designs, street vehicle arrangement, parking arrangement, etc. was co-created jointly. In this process, the leadership skills of the women developed, and they took charge of the entire process of implementing this program at Dhalni. MHT has observed that lack of awareness of the heritage value and lack of financial as well as technical resources were the primary factors contributing to the continued dilapidation of the heritage structures in Dhalni Pole. You see, we are not talking of buildings. We're talking of living heritage. And if people are not there, it's not a living heritage. But buildings are also important because that's the space they have. That's the place they use. MHT believes in making the community and especially the women of the community the agents of change. A community action group was created and various training sessions and workshops with the community were conducted to arrive at a common vision for the improvement of the pole. The three directions for the revitalization of Dhalni Pole that emerged consisted of 1. Improvements in the public areas of the pole. 2. Repairs and restoration of private structures in the pole. 3. Awareness generation for heritage value of the pole. So, when we were planning for Dhalni Pole precinct, we also recognized that this is a pilot project that we are taking on. There is no other such project that has taken place in the old city of Ahmedabad, and this can become a model for the other poles and also for other cities. So, keeping that in mind, we wanted to arrive at a solution that can work for all, at least conceptually, that can work for all other precincts. હેરિટેજ શું એ જ પહેલાં તો કોઈને ખબર નથી, રાઈટ? એટલે અમારે ત્યાં આટલા સરસ નકશીવાળા મકાનો ને બધું હતું, પણ કોઈને એના માટે એવું નહોતું કે હા અમારું મકાન આટલું સરસ છે, અમારા મકાનમાં આટલું સરસ નકશીકામ છે, કોઈને એની પડી જ નથી. પણ જેમ આ MHT સંસ્થા આવી એણે લોકોને અવેર કર્યા કે આ આપણી જૂની ધરોહર છે, જેને આપણે ધરોહર કહીએ કે આ તમારા બાપ દાદાની બનાવેલી આ ધરોહર છે, એને તમે સાચવો. MHT સંસ્થા જ્યારે અમારી પોળમાં આવી ત્યારે અમને બધાને એમ હતું કે આ સંસ્થા તો શું કરશે ખબર નહીં. પહેલાં કોઈને એટલો વિશ્વાસ નહોતો. જ્યારે તમે સ્ટાર્ટિંગ કર્યું હતું ત્યારે એમ હતું કે કેવી રીતના આ બધું કામ કરશે, અને જો સમજો કે કામ ચાલુ કરીને જતા રહે તો અમારા પોળવાળાની શું દશા થાય, આ બધા વિચારો મનમાં આવ્યા હતા. પરંતુ જ્યારે MHT સંસ્થાની બહેનો, એમના અધિકારીઓ એ બધાએ જ્યારે અમને પોળવાળાને સમજાવ્યા, વાત કરી, ચર્ચાઓ થઈ, મીટિંગો થઈ, અને એમાં એ કહ્યું કે ના અમે આ રીતે કરવા માંગીએ છીએ, ત્યારે અમને પણ એવું લાગ્યું કે ના ખરેખર આ સંસ્થા પોળ માટે ખૂબ સારું કામ કરવા માંગે છે. આથી આ કામ શરૂ થયું. Work began simultaneously in the three directions. Before embarking on the ambitious public area improvement project, MHT began with community engagement and smaller projects.
To help with the repairs and restoration of privately owned structures, workshops were conducted to demystify the Ahmedabad Municipal Corporation's Heritage TDR policy, and the CAG members were trained to prepare application for the certificate. Assistance was also provided to interested members for processing their application where technical support was required. Repairs and restoration of a tanku, the traditional rainwater harvesting tank found in the structures, was also carried out. MST દ્વારા 2015 માં ટાંકુ બનાવવામાં આવ્યું નવેસરથી ફરીથી અમે અત્યારે વરસાદનું પાણી આમાં સ્ટોર કરીએ છીએ અને વાપરીએ છીએ. MHT also designed a heritage walk and trained 7 community women to conduct the Dharni Porno Varso Heritage Walk for children with the objective of increasing awareness for the heritage value and generating livelihood for them through this activity. It is a 3-hour event in the pole where children are shown heritage structures and arts and crafts in the pole. They find the intricate woodwork and the rainwater harvesting system very fascinating and have lots of fun playing the age-old spinning tops. એટલે હેરિટેજમાં અમે હું જે ગાઈડનું કામ કરું છું એમાં સ્કૂલમાં જે સ્ટુડન્ટો આવે એને અમે પોળ શું છે, પોળનો ઉદ્ભવ કેવી રીતે થયો એ સમજાવીએ, એ વાત સમજાવીએ છીએ. પછી પોળમાં જે આ જે જૂની વસ્તુઓ હોય એનું મહત્વ કેટલું, એનું મૂલ્ય કેટલું છે, કે જેમ કે કોતરણી લાકડાની નકશી કામ હોય, જૂના મકાનો હોય, એ અમે એ સમજાવીએ છીએ. તો અમુક તો છોકરાએ જોયેલું ય નથી હોતું અને એ બધું અમે બતાવીએ, અમારી પોળની હિસ્ટ્રી એમને સમજાવીએ તો બહુ આનંદ આવે છે છોકરાઓને જાણીને. Improvements in the public area began with smaller repairs and restoration projects. The heritage elements like chabutras, kuvo and a bird memorial, which are the pride of the community, were repaired and restored. Simultaneously, a detailed study was carried out to document the nature of issues faced in the public areas. પહેલું તો છે ને રોડ છે ને ડામરનો હતો, અનઇવન હતો, સરફેસ પણ અનઇવન, સાઈડની ફૂટપાથ તો હતી જ નહીં. બધાના પોતપોતાના પ્લેટફોર્મ્સ કે જે દાદરા કહીએ કે સ્ટેપ કહીએ કે પગથિયા કહીએ બધા જ અનઇવન હતા. પોતપોતાની રીતે પહેલાંથી જે 25-30 વર્ષ કે 40 વર્ષથી જે થતા આવતા ને લોકો ઉમેરો કરતા હોય, કોઈની ચોકડી બહાર હોય, કોઈકની આ બહાર હોય, કન્સ્ટ્રક્શન લેવલે નાનું ઊંચું નીચું લેવલ બધું હોય. થરની ઉપર થર કરી જાય, ડામરનો જે રોડ હોય એની પર બીજો થર કરી દે, પછી વળી 2 વર્ષ પછી આવે એની પર પાછો ત્રીજો થર કરી દે. એનાથી શું થાય કે અમારા જેવા જે મકાન છે એમાં ભોંયરા છે અને એ ભોંયરા અમારે રોડની સાઈડે પડે છે. આથી રોડની સાઈડે જ્યારે વરસાદનું પાણી જોરમાં વરસાદ આવતો હોય, ધોધમાર વરસાદ આવતો હોય તો પેલું લેવલ ઊંચું થઈ જાય. અમારું ભોંયરાનું લેવલ નીચું થતું જતું હતું તો અમારા ઘરની અંદર પાણી ભરાઈ જતા હતા. પહેલાં પોળોમાં કેવું હતું, ગટર ઉભરાય, ઇલેક્ટ્રિકવાળા આવે તો એ લોકો ખાડા ખોદે, પાણીવાળા ખાડા, BSNL વાળાના ખાડા, એટલે ચારે બાજુ ખોદકામ થતું હતું. જ્યાં અત્યારે ઊભો છું ચબૂતરાની ડિઝાઇન, જ્યાં અહીંયા એક પહેલાં તો ચાની કીટલી ને લારી હતી 2 અને આજુબાજુ બહુ જ ગંદવાળો થતો હતો. બધાને ખબર સવારના 6-7 વાગ્યા આવે તો નકરો કચરાનો ઢગલો જ હોય. A stretch of 250 meters from the entrance of the pole was selected for a pilot public area improvement project. The design was developed in association with various departments at AMC. So when we started working on planning of improving the pole, essentially the idea was that we are enhancing the heritage character, but at the same time we are improving the urban infrastructure, the underground infrastructure of the pole. So the idea was that when we are designing this main stretch, what is the narrowest point? That was our biggest clue. And the movement area that we had to identify where people would walk, where people would move, and also the emergency vehicles can move. So that main movement area had to be widest enough, but keeping the narrowest point of the pole in mind, and that happened to be 2.5 meters in case of Dhalni pole. Several workshops were conducted to discuss the proposed design solutions with active participation of the community. They participated in the selection of materials and in development of design details. Design was finalized keeping in focus the functionality, the heritage character and the choice of the community in mind. Public utility companies like Torrent Power, BSNL and GTPL were also roped in for the refurbishment of their underground networks.
The street surfacing and other above surface elements were designed to enhance the heritage character of the pole. Introduction of dry hydrant based firefighting system and stormwater collection system with a percolation well were also proposed in this project. The resultant design is a creative solution to deal with organization of activities on the streets by segregating the vehicular movement area from the non-movement areas. The areas around the Chabutra were designed such that they enhance the character of the structure by decluttering the activities around it and enable them as community gathering spaces. મહિલા હાઉસિંગ ટ્રસ્ટ દ્વારા છેલ્લા 5 વર્ષથી ઢાળની પોળમાં કોમ્યુનિટી એન્ગેજમેન્ટનો પ્રોગ્રામ હાથ ધરવામાં આવી રહ્યો છે. સદ્રવ કોમ્યુનિટી પાર્ટિસિપેશન મહિલા હાઉસિંગ ટ્રસ્ટ દ્વારા જે કરવામાં આવી રહ્યું છે તેને ધ્યાને લેતા અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશને મહિલા હાઉસિંગ ટ્રસ્ટના સાથે સંકલન કરીને ઢાળની પોળનો એરિયા ડેવલપમેન્ટનો પ્રોજેક્ટ હાથ ધરેલ છે. The proposed design was then vetted by various departments at the AMC. MHT then entered into an MOU with the Municipal Corporation to carry out the public area improvement works. This was a crucial step for procurement of CSR funding for the implementation of the design project. ધારની પોળનો આ જે પ્રોજેક્ટ હતો એ અમારો બહુ જ યુનિક પ્રોજેક્ટ છે અને એમાં સૌથી પહેલાં તો CSR ફંડિંગથી આ પ્રોજેક્ટ કરવાનો હોવાથી CSR એજન્સીઝને ફંડિંગ એજન્સીઝને જ આ સમજાવવું બહુ અઘરું હતું કારણ કે મોન્યુમેન્ટ રિપેરિંગ રિસ્ટોરેશન તો બધા સમજે છે પણ પ્રિસિંગ ડેવલપમેન્ટ એ લોકો નહોતા સમજતા અને મોટો પ્રોજેક્ટ હોવાથી કોઈ એક CSR ફંડર એના માટે નહોતું મળતું એટલે અલગ અલગ મલ્ટિપલ એજન્સીઝને અમારે વાત કરવાની હતી અને કમ્યુનિટી સાથેનો આ પ્રોજેક્ટ હોવાથી કમ્યુનિટી આર્કિટેક્ટ બીજા ઇન્જિનિયર્સ એમની લેંગ્વેજ કમ્યુનિટીને સમજાવી એ પણ અમારા માટે અઘરું હતું. બીજી વસ્તુ આમાં હતી કે આ ટેકનિકલ પ્રોજેક્ટ હોવાથી એમાં રેટ એનાલિસિસ કરીને એસ્ટિમેશન કરવું પડતું હતું. તો એઝ અ સિવિલ ઇન્જિનિયર રેટ એનાલિસિસ કરવું એવા વસ્તુઓનું કે જે યુનિક વસ્તુઓ છે જેમ કે ડ્રાય ફાયર હાઇડ્રન્ટ. હવે ડ્રાય ફાયર હાઇડ્રન્ટના રેટ જ કોઈ જગ્યા મેન્શન ના હોય, કોઈ પણ SORના એવા પ્રકારના રેટ્સ નહોતા એટલે એ અમારા માટે બહુ મોટું ચેલેન્જ હતું કે એનું રેટ એનાલિસિસ કરીને એસ્ટિમેશન કરવું. The public area improvement works were carried out in phases to ensure continuous vehicular access within the pole. Each phase consisted of installation of a new street light network, dry hydrant based firefighting system and a stormwater recharge system. Repairs for water and sewage systems were carried out by AMC where they installed a systematic underground network. Refurbishment of network for electricity, telecommunication and TV cable were carried out by Torrent Power, BSNL and GTPL respectively. A crossover pipe network was also provided for future utilities. The works were carried out such that the finished road level went 6 inches below to counter the rise of road level over the years. PCC was done and pavers were carefully installed to divide the road surface into movement and non-movement areas. The clutter around the chabutras was removed and plaza was created for public use. Building facades that were unattended for years and showed worn down finishing were repainted to a soothing color palette and to curb the weathering effects. We have to keep in mind that the lighting also goes well with the heritage character of the pole, and the new lighting is installed in such a way that there are multiple frequent light poles with the kind of light fixtures which also goes with heritage character of the pole, and they don't cast any kind of dark patches. They are all consistent lighting which helps improve the safety. Heritage appropriate street lights and accent lighting to enhance the character of Chabutra were also installed. Metal casted signages, manhole covers and hanging pots were custom made to enhance the beauty of the streets. Once the construction works were completed, workshops with community and AMC members for continuous maintenance were also carried out. The community members with the corporation members took an oath to keep the streets clean in this workshop.
પહેલાં તો કચરો ગમે ત્યાં નાખી દેતા હતા, એ બી હવે નથી કરતા. અને કલર થયા પછી બિલ્ડિંગો બધા એક સરખા લાગે છે. બહાર બી આવી જ સગવડો હોય છે જે આપણે હવે પોળમાં થવા લાગી છે. The improved surfacing, street light network and other details have contributed significantly in enhancing the heritage character and aesthetic value of the port. The streets appear organized and clean, and the community in the port thoroughly enjoys the plaza spaces created. The improvements have instilled a sense of ownership and pride within the community, and they have started active participation in the maintenance and cleanliness of the port. અત્યારે કેવું છે કે લોકો બહાર સોસાયટીમાં મકાન લેવા જાય તો પહેલું એ જુએ કે સુવિધા શું છે, પાણીની સુવિધા શું છે, ગંદકી કેટલી છે, એ બધું જોઈ અને પછી લોકો પોતાના મકાન ખરીદે. પણ અત્યારે એને પણ આંટી મારે એવી વ્યવસ્થા અમારી પોળમાં થઈ છે. છોકરી કોઈ મેરેજ કરવા માટે બી વાત કરે ને તો કે ના જોવા આવે, પણ ધારની પોળનું કોઈ એ નહીં. પણ આ બધું બન્યા પછી, ક્લિયર થયા પછી બધા એમ વિચારે કે ના તમારી પોળ એટલે આમ ઇન્ડિયાની બહાર જેવા જઈએ છે ને જોઈએ છીએ એવું બધું ચોખ્ખાઈ અને બધું થવા લાગ્યું છે. The public area improvement works could not have been completed without the support of elected members, various departments at Municipal Corporation, the Heritage Department, the utility providers, and most importantly the funders and the community. આ જે રીતનું કામ કર્યું છે એ કામ કોર્પોરેશન ક્યારેય કરી જ નથી. ચાહે લો ગાર્ડનની સ્ટ્રીટ હોય કે રિવરફ્રન્ટ હોય કે કાંકરિયા લેક ફ્રન્ટ હોય, આવું જે કામ કર્યું છે પેવિંગ કામ અને ઇન્ટરનલ બધી લાઈનો નાખીને, એ કામ કોર્પોરેશન ક્યારેય કર્યું જ નથી. એટલે કોર્પોરેશનના મેન્યુઅલમાં આ ભાવ બી નથી. ધારણીપુરમાં મહિલા હાઉસિંગ ટ્રસ્ટ તરફથી જે બહેનો આવતા હતા અને જે પ્રોજેક્ટ કર્યો એમાં થોડું પબ્લિકની વચ્ચે એમને રહીને થોડું ઘર્ષણ બી થતું હતું, પરંતુ બહેનો ત્યાં આવતા હતા અમારા ને કોર્પોરેટ તરીકે અમે લોકો જોડે મળી અને એમને વચ્ચેનો રસ્તો કાઢી સમાધાન કરી. કંઈક વાતમાં એમને તકલીફ પડતી હોય પબ્લિકને તો એનો રસ્તો કાઢી અને બધાને સમજાવીને કામ પૂરું કરાવડાવ્યું. HDFC, Indian Oil Corporation, Selco Foundation and Khurana Associates have jointly funded the implementation of this public area improvement project. So we decided along with Mahila Housing Trust to relook at preserving it, but in a manner that also showcases history and future sustainability. There are so many interventions that have happened over the centuries in Dhalni Pol, like preservation of water, street demarcations, the cultural fit of the architecture around, which excited us to work with Mahila Housing Trust to showcase in a manner that the future generations can then relook at design of future other spaces, whether it's urban, rural, semi-urban, rural, for schools, for living spaces. And that exactly fits into Selco Foundation's goal of sustainability and future. The project definitely fascinated us. It took some time for us to put it on paper, conceive it and then get it going, because probably this was the first of its kind project we had taken up, other than the routine projects which we were doing under CSR. But after having being engaged and now when we got involved with them, we extended our support. Now that the project is under implementation and quite a lot has been completed, we find it extremely satisfying that we are involved in this kind of project. With the success of works in this pilot stretch, community and all the stakeholders involved in the project are encouraged to carry out similar projects in other heritage precincts. આ એક યુનિક પ્રોજેક્ટ છે અને આ પ્રોજેક્ટની સફળતા બાદ અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન દ્વારા સદરવ પ્રોજેક્ટની વાર્ષિક કે રેગ્યુલર મેન્ટેનન્સ કરવામાં આવશે, તેમજ અન્ય ફ્યુચરમાં ડેવલપમેન્ટ માટે આ જ પ્રોજેક્ટની રેપ્લિકા બીજે પણ યુઝ કરી શકીએ તે પ્રમાણેનું બી અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન દ્વારા પ્લાનિંગ કરવામાં આવેલું છે.
I think it was a very challenging program because there were multiple agencies that we were coordinating with. To name a few of them, it was the AMC, and within the AMC it was the fire department, it was the traffic management department, it was the heritage department, both the trust and then the AMC heritage cell, to name a few. Then of course there was the private entities like GTPL and BSNL, because we were trying to remove the clutter that was hanging overhead, and then there was Torrent Power, which was supplying the electricity. So there was multiple coordination amongst multiple agencies. MSD સંસ્થાના અધિકારીઓને પણ હેડ્સઅપ કરું છું, કારણ કે પોળ છે, જો દરેક વ્યક્તિના માઇન્ડમાં જુદું જુદું વિચાર હોય, દરેક જણ જુદું જુદું, કેટલા નેગેટિવ હોય કેટલા પોઝિટિવ હોય, બધા બે ફામ બોલે એમ કે આપણને એક સેકન્ડ એમ થાય કે આ લોકો શું બોલે છે, પણ એ લોકો ધીરજથી શાંતિથી આ વસ્તુને એમણે કરી, અને એમની પાસેથી હું પણ એક વસ્તુ શીખી, ધીરજ, પેશન્સ નામની વસ્તુ MSD સંસ્થાની બહેનો પાસેથી હું શીખી છું. The ground team had to face multiple challenges as this public area improvements project was the first of its kind. But with the success of this project, everyone is encouraged to continue the works for the revitalization of heritage precincts in other parts of the walled city of Ahmedabad. The project carried out in the pilot stretch of Dhalni Pole has showcased that sustainable solutions are possible to make all the pores in the walled city of Ahmedabad more livable. This project will serve as a model not only for the outcome but also for an inclusive process of carrying out similar urban conservation projects in the future. With the learnings from this project, now there can be a set of guidelines that can be created, and those guidelines can not only help improve the precincts of this city but also many other cities across India. It was not an easy job as it entailed combination, coordination and implementation of various agencies and the community. I hope this model could be replicated elsewhere in various other poles. This is only a pilot project, and I'm sure people will find this interesting. I must thank the funders for helping us, supporting us in our endeavors, and I'm sure they'll continue to help us to expand further in our activities.